Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hahú halo pagamentu ba vítima eviksaun iha kapitál Dili. Daudaun ne'e Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hahú halo pagamentu ba vítima eviksaun balun iha Bebonuk no Fomento 2, maibé vítima balun seidauk hetan pagamentu tanba dokumentus la kompletu. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, família sira ne'ebé dokumentus la kompletu, governu sei buka solusaun hodi halo pagamentu. Ida ne'ebé fó tama ona finansa, ha'u haree kala besik 30 e tal, ida hanesan, restu ida uluk-uluk sira hotu ona, ne'e transfer tiha hotu ona. Agora, foin daudaun husi Bebonuk nian ne'ebá ne'e maka 30 e tal foin tama. Hosi Fomento ninian, mota ibun sira-ne'e maka sei prosesu hela. Tanba balu foin mak loke nomor rekening. Balu kartaun la iha. Ne'ebé sira sei prosesu hela, ha'u hanoin ne'e ha'u aselera hela para espera katak tempu badak bele tama. Iha parte seluk, komunidade Bebonuk ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada rejeita hodi hateten, to'o agora governu seidauk halo pagamentu. Ne'e osan dehan tama tiha ona, mas seidauk rona loos. Husi Fomento dehan be, ami rona husi balu dehan be, agora simu ona ba asina, mas simu ona. Mas agora ne'e, ami iha Bebonuk ne'e seidauk rona buat ida, be horiseik mak bá rona. Segunda ne'e mak halo bá asina, langsung be rona halo sá, bele bá. Masih dehan be, ko loron dehan agora loron ne'e imi asina para haree imi-nia osan ne'e barak uitoan, imi haree ne'e. La iha. To'o ohin loron. To'o ohin loron, ami bá, segunda ne'e ami bá cek mós. Dehan imi Bebonuk seidauk. Depois rona fali isin-isin dehan Bebonuk balu-balun simu tiha ona, simu husi ne'ebé. Seidauk hetan loos. Agora ema iha uma, ema iha rai, ema bá dada netik kale tan ida rua ema hela, ami uma la iha, rai la iha mak ohin loron sai vítima hela. Ita daudaun agora sobu mak hatama. Sobu langsung ami bá hatama. Ami hatama dada. Mas to'o agora seidauk? To'o agora ami seidauk rona be rezultadu. Orsida mai dehan ba, oh, segunda, segunda imi bá cek, ami bá cek ba mós la iha. Agora koitadu haree de'it ha'u-nia bian-alin sira-ne'e hanesan ne'e, uma mós la iha. Mai hanesan be, hanesan ne'e hela ne'e, koitadu toba de'it udan boot mai. Dada fali oan rona bá, toba hela be, bokon sira-ne'e bá. Bokon sira la tau matan bá. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e vítima balu sai ona husi fatin Bebonuk no Fomento 2, maibé balu kontinua hela iha fatin ne'e hodi hein pagamentu tanba osan la iha atu harii fali uma. Totál família ne'ebé atu hetan pagamentu husi governu tanba sai vítima ba eviksaun iha Bebonuk hamutuk uma-kain 40. Abraão Amaral, GMN.